Assalamu alaikum, viewers, m b'alu bee kontonna somandaa la, this is Zoom African TV, comme ça, ali ɲaa ɲaameŋ rek, Sainabou Mbye, bii lemu a la court ɲiŋ ti, tumoo miŋ na i ye a adjourn nuŋ for on the 27 October 2022. So, m be le jaŋ court jaŋ ne bii, because last time i ka a fo nuŋ, witness doo le ɲanta bo la Senegal, miŋ ye a loŋ ko a naata, a si testify tumandoo baa to bii, adjournment soto la koteke. So, m be le jaŋ ne, Banjul High Court, ali si bula Zoom African TV nooma, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be tambi kaŋ jaŋ bii fanaŋ, ali be a kalamuta la, inshallah. Sainabou fele saayiŋ saayiŋ a futata naŋ, a niŋ a dooɲoolu, miŋ ye a loŋ ko i ye i tundi nuŋ ko manslaughter la. Saayiŋ ne i futa kaŋ naŋ Banjul High Court, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be tambi la jaŋ bii fanaŋ, m be a yitandi la ali la live. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Waaw, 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 ok. Ok. Ali a je le, Sainabou Mbye fele futata naŋ, a niŋ a doomaalu, a niŋ a doomaalu kafuɲoomaa. Saayiŋ ali si bula Zoom African TV nooma rek, feŋ wo feŋ be tambi la jaŋ bii rek, m be a yitandi la ali la, inshallah. Yes, he's the one. He's the one with the mask. He's the one with mask. Yeah, salaamaaleykum mbokk yi, comme ça nu ma ko doon waxee rek, gis ngeen ne Sainabou Mbye léegi la agsi. Waaye tey nag ñaari court ñoo nekk fii, kii moo nekk Kumba, comme ne tamit daf ko tuumaloon, dafa am ku mu rayoon, moo nekk Fadam, koo xam ne daf ko rayoon si hostel in Bakau. Moom ngay gis noonu, mu ngi dem ni tamit, moom, tey tamit ñaari court ñoo nekk fii. Sainabou Mbye bosam, gaa daf ko adjournoon ba tey, so li nga gis ni moo nekk the arrival of Sainabou Mbye and his brothers, ñoo agsi léegi ni, dugg si courtroom bi. Waaye lépp loo xam ne mu ngi happen si courtroom bi, si kanam tuuti rek, dinañu jox update, loo xam ne tey moo war a dox si courtroom bi. Mbaadiŋolu, comme saayiŋ ŋa meŋ fo rek, ali ye a je ɲaameŋ, Sainabou Mbye saayiŋ a futata naŋ Banjul High Court. Tuma miŋ na i ye a la court adjourn for on the 27 October 2022. So bii somandaa a fele saayiŋ a futata naŋ court to jaŋ. But feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be tambi la courtroom o to, Zoom Africa TV be ali ye jaŋ ne, m be ali update la le. Anduŋ feŋ wo feŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko bii fanaŋ a be ke la courtroom, niŋ court banta la, Zoom African TV be ali update la le. Parce que ŋa a kalamuta nuŋ ko last time, ko nuŋ witness kiliŋ ne tuta nuŋ jee. So fo bii duŋ witness o fo a bi naa le fo a te naa moo la loŋ. But niŋ be looriŋ, court kunna meŋ mu Jaiteh ti, a ko nuŋ a maŋ lafi ka adjournment o ke koteke. So today is going to be the last day. Niŋ a tara witness o naata, or witness o maŋ naa, they're going to decide on this case. So bii ali kana taa dulaa to, aniŋ Zoom Africa TV lem. According to Jaiteh, kabiriŋ last week, kabiriŋ i be a adjourn na, a ko hani a tara bii i be tara jaŋ fo 4 o'clock, i be a make sure that bii court ɲiŋ, i ye paree a bala, niŋ a tara ko witness o naata, or witness o maŋ naa. So bituŋ witness o ɲiŋ nuŋ, a ɲanta bo la naŋ Senegal le. So doctor meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ dindiŋo ɲiŋ i ye a samba Senegal, doctor meŋ ye a loŋ ko ate le ye a check nuŋ Senegal. So wo le ɲanta naa la ka bii testify. So bituŋ fo a naata le fo a maŋ naa, but ɲaato domandiŋ, ali be kumakoyoo soto la le. As far as Zoom Africa TV be ali ye jaŋ ne, feŋ wo feŋ meŋ be tambi la court room o to, m be a fo la ali ye, inshallah. Just stay tuned with Zoom Africa TV fo ɲaato domandiŋ. Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa la bu baax a baax. This is Zoom African TV. Ñu ngi nii si High Court bi. Sainabou agsi na, dugg na si High Court bi. Tey nag, moom lu mu sol moo nekk red, red. Mbuba bu xonk la sol, te brother mu sol mbuba bu ñuul. Waaye fii nag tey nag, ñaari case moo nekk fii. Kumba Signal tamit mu ngi fii, moom tamit agsi na, te moom tamit dugg na si court room am bi. Kumba, soo leen ko fàttale ko, moo nekk koo xam ne ne moo reyoon boyfriend am fale si hostel bu nekk Bakau. Gaay indi na case am si High Court bi fii. So tey moo nekk first time pour mu appear si High Court bi fii nii. Waaye moom tamit agsi na, dugg na si court room am bi. Waaye lépp loo xam ne tamit transpire na foofu noonu tamit, Zoom African TV dina jox update si loolu noonu. Case bu Sainabou Mbye bi tamit, lépp loo xam ne ne xew na fii tey, inshallah, Zoom African TV dina leen jox update to our followers. Soo leen ko bàyyee xel, last week la gaay adjourn case bi ba on the 27, because dafa amoon benn witness moo desoon pour testify si case Sainabou Mbye bi. So, maa ngi ñëw. So, kooku noonu, gaa ñi ne docteur boobu ne moo nekk Sénégal, moo waroon a ñëw testify, te lawyer Jaiteh dafa waxoon ne kooku noonu either ñëw na tey oo ñëw tey, case bi, gaa dina ko make sure that they take decision on this case. Te either dañu nekk fi ba 4 o'clock, waaye gaa dina make sure that witness bu des dafa testify tey, mu jeex. Su nekk ñëw na ba wa salaam, su ñëw tamit gaa dina make sure that case bi gaa du ko adjourn naat. So li moo nekk li happen right now si case bu Sainabou Mbye bi. Waaye lépp loo xam ne tamit mu ngi happen fii ne tey si High Court bi, Zoom African TV daf leen jox update si loolu noonu. Waaye gëm naa ne lawyer ñëwaguñ, waaye case bi su commencé naa dem si biir, suma reporter tam mu ngi fa, moom tamit lépp loo xam ne jël na ko si biir rek, su génnee, dafa waxtaan ak ñun, ñu laajte ko lan moo xew si biir court room bi. Waaw, ben tey rek follow leen Zoom African TV, te bu leen fàtte, we have Twitter and ñu ngi am YouTube tamit. Dañu bëgg képp koo xam ne yaa ngi follow Zoom African TV si Facebook bi, nga try nga follow ñu si su channel yooyu noonu, moo nekk Twitter ak YouTube channel. Xamuloo ndax kii Siñaan ñëw na? Siñaan. Waaw, ñëw na. Waaw, ñëw na. Waaw, ñëw na. Fata, waaw, Fata tam war na xam suba dafa. Maanaam comme su ko delloo, war na ko ba si ñun peut-être da nga ko war a use. Waaw, ku nga nekk di gis ni moo nekk lawyer bu Sainabou bi, moom léegi la agsi. Ñu ngi nii di dugga. Dem naa foofu, waaye court bi commencé guñ, waaye su commencé rek, comme ça li ma ko waxee rek, we'll get back to you and jox leen update loo xam ne moo xew si biir court room bi. Lawyer Sainabou Mbye léegi la agsi, moom tamit mu ngi dugga si court room bi. Comme ça li ma ko waxee rek, bu leen fàtte ñaari case moo nekk fii tamit tey, bu Kumba Siñaan ak bu ñoom Sainabou Mbye. Court yi nag the same time la, 10 o'clock la. Waaye lépp loo xam ne xew na, we have reporters inside, gaa si génne rek, gaa def ñu jox update lan moo happen si biir court room bi. So lii moo nekk di happen right now here at the High Court in Banjul. Bari donc comme ça ŋa a fo le ɲaameŋ rek, Sainabou Mbye la lawyer, saayiŋ a futata naŋ jaŋ Sakara, saayiŋ a dunta, bari court ɲiŋ maŋ commencé nak, because m be nuŋ kunoto, gaalu be siiriŋ, m be lawyer doolu batu kaŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ futa naŋ foloo. Bari niŋ i futata naŋ fanaŋ, niŋ court commencé fanaŋ, m be ali update la le, muŋ ne be tambi kaŋ court ɲiŋ kono. Ka a fo ali ye fanaŋ, kana ɲina, court fula le be jaŋ, court doo ɲiŋ mu Kumba Siñaan, niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, moo le miŋ ye a loŋ ko, i ko ate le ye a ka maanoo faa nuŋ hostel miŋ be Bakau, kari kiliŋ koomanto, kari kiliŋ niŋ feŋ koomanto. So bii le ate fanaŋ, i ye a la kuwolu samba naŋ High Court jaŋ, a la court fanaŋ be taa kaŋ court room doo to. Bari feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a tambita jee fanaŋ, Zoom African TV be ali update la le, ka a yitandi ko ɲiŋ court fuloolu, i labanta ɲaadii le. Bari Sainabou taa nak, bii nak, tumandoo baato, ate adjourn na, according to lawyer Jaiteh, miŋ ye a loŋ ko a be state tooyaa kamma. Last time, kabiriŋ i be court ɲiŋ adjourn na, wo le fo gaalu ye ko witness kiliŋ miŋ tuta jee, fo bii, fo a bi naa le baŋ, fo a te naa baŋ. Bari i be a make sure that bii, ɲiŋ court ɲiŋ a kana join koteke. Lawyer be appeal nuŋ last sitting na ka a yitandi ko moo wo moo, i ɲanta miŋ ke la ite ye a ke, bii on the 27 niŋ a siita, I be a make sure that hani i be tara la jaŋ puru tara naani, i be tara la jaŋ ne ka a je ko ɲiŋ court ɲiŋ i kana adjourn koteke. So lawyer ɲiŋ na, witness o ɲiŋ miŋ ɲanta naa la, a ɲanta bo la Senegal le, wo le mu doctor ɲiŋ ti. To bituŋ fo a naata le, fo a maŋ naa, bari ɲaato domandiŋ, ali be a kalamuta la because m be duŋ na le kono to, ka a je ko fo witness o ɲiŋ bii a naata le fo a maŋ naa. Niŋ witness o fanaŋ maŋ naa duŋ, n si a lamoyi fanaŋ fo bii court ɲiŋ a be labaŋ na ɲaa le, fo Sainabou Mbye a niŋ a dooɲoolu, fo i be muru la Mile 2 le baŋ, fo bii duŋ fanaŋ i be bail la le i ye seyi. Wo miŋ be feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a tambita jee, ali be a kalamuta la le, inshallah. Mbokk yi, comme ça, nu ma ko doon waxee rek, last time, last sitting bi, lawyer Jaiteh lu mu doon wax gaa yi mooy benn witness boo xam ne moo desoon si gannaaw, kooku noonu, either ñëw na tey or ñëwul tey, gaa yi dina make sure that court bi gaa yi du ko adjournaat. Kon court bi soo nekkee ne adjourn, ndax tey Sainabou Mbye ak rakkam yi, ndax gaa yi dina delluwaat Mile 2 or ndax ñoom they will leave, gaa yi dina bàyyi gaa yi on bail. So lépp loo xam ne dafa xew fii tey, topp leen Zoom African TV, dina ñu indi update si loo xam ne moo ngi xew si court house bi nii in Banjul. Comme ça lu ma waxee tamit, ñaari case moo nekk dem right now. Benn bi tamit moo nekk Kumba Signal, soo leen ko fàttali ko rek, 1 month or 1 and a half month ago, dafa am ko comme ne dafa reyoon gaa ñu ne Fadam la, fale si hospital Banjul, Bakau, excuse me. Si hospital bi la ko reyee, te gaa ñu ne daf ko ñaas ak razor, according to witness. Tey tamit, gaa indi na courtam si High Court bi nii, tey the same time, gaa ñu ne 10 o'clock la court bi war a commencé. Suñu reporter ñu ngi fa tamit, lépp loo xam ne xew na si court room bi, su gaa yi pare rek tamit, we'll give you update about it. Inshallah, just keep tuned on Zoom Africa TV. Ñu ngi fi pour yéen. Jërëjëf. Topp leen ma, ma won leen fu case Kumba Signal fu mu nekk, si ban court room la. Waaye dañu ñëwaat fii nii, inshallah. Waaw, si bunta bale boo ngay gis ne fu waa ji taxaw noonu, foofu la case Kumba Signal foofu la nekk. Gaa yi dugg nañ si biir, waaye dinaa demaat foofu noonu ma seet ndax lawyer yi ñëw na, ndax gaa yi toog nañ si case am bi, ndax gaa yi ñëwaguñ, ndax gaa yi commencé woon, si kanam tuuti rek, dinaa la jox update si loolu noonu. Kon lii moo nekk di xew fii right now in High Court in Banjul. Mbaadiŋolu, comme n ka meŋ fo ali ye, ali ka moolu je ka fintindi naŋ daameŋ jana, wo court room to, Kumba Signal la case be jee le to. So ali be a je la case saani faŋo hayina a fintindi naŋ jee, bituŋ m maŋ a loŋ muŋ ne be happen kaŋ jee. But feŋ wo feŋ meŋ be tambi kaŋ jee fanaŋ, m be ali update la, muŋ ne keta court room to. A fele moolu be finti kaŋ jee, m maŋ a loŋ muŋ ne keta. So bituŋ fo court ɲiŋ duŋ, fo i ye a commencé, maŋ a commencé foloo, I don't know. But m be ali update la, inshallah, ɲaato. Waaw, court Kumba Signal mu ngi nii, according to information bu ma jot right now, gaa yi daf ko adjourn ba Tuesday. Waaye balaa ñu def dara rek, dinaa make sure that ma waxtaan ak ñoom ne ñoo nekk si biir foofu. Kex, tell me about it. Kumba Signal mu ngi noonu di dem. Kumba Signal mu ngi noonu di dem. According to information bu ma jël, gaa def ko ajoon bi Tuesday, next week Tuesday. Waaw, toppaleen ñu rek. African TV, loo xam ne dafa happen fii, dinañ ko xam, inshallah. Xam naa dama ko jël. Ku nga gis ne mu sol mbuba bu xonk moo nekk Kumba Signal, mu ngi def mask si gémmiñam bi. Mu ngi ne di dugaat si court boo xam ne moo nekk Sainabou Mbye, foofu la nekk. Waaye dañu bëggoon a wax ak Kex, waaye moom dafa mel ni dugg na si biir, waaye su génnee rek, dañu wax ak moom, laajte ko lan moo xew si biir. Case bi nag gaaw na trop, te foog naa day jëlul 30 minutes sax gaa ajoon case bi. Lu tax gaa ajoon case bi, Zoom African TV dina jox update si loolu noonu si kanam tuuti rek. Bu leen dem fenn, just follow Zoom African TV. Ñu ngi fii nii si High Court bi, lépp loo xam ne xew na fi, will bring you the update. Mbokk yi, comme ça, kam fo rek, wala ñu di ko, Kumba Signal a la case ɲiŋ, a kamata ye a adjourn fo next week Tuesday. So, muŋ naata ye a adjourn, m be kuma ko naata le ne, ɲaato domandi rek, because a la case ɲiŋ, a kamata a maŋ 30 minutes doroŋ sii, i ye luŋo ɲiŋ sawundi ko talaata naalaa. Muŋ naata i ye luŋo ɲiŋ sawundi, tuma meŋ be a to, m be a fo la le ɲaato domandi. No, no, no. I hope your cameras are not on. Yoo, n baadiŋolu, hani ka bii rek, Falaja Court House, Banjul, minnu be jubeeroo la saayiŋ teŋ, minnu dunta naŋ saayiŋ teŋ, ka Zoom African TV follow. Bii le mu Sainabou Mbye la case ɲiŋ ti fanaŋ, tumoo miŋ na i ye a sawundi nuŋ fo on the 27 October 2022. Luŋ miŋ na i be a sawundi la fanaŋ, comme ça ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ rek, Lawyer Jaiteh a kunuŋ witness kiliŋ ne tuta nuŋ jee, aniŋ bii le wo witness o ɲanta testify la. But a ye miŋ yitandi lawyer la fanaŋ ko, Sainabou la lawyer la ko, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo witness o ɲiŋ fanaŋ, either a naata or a maŋ naa, bii i be a make sure that court ɲiŋ ye a kuwo fo, fo a ye daŋ, i ye a je ko ka luŋo sawundi, a be daŋ na bii le. So, bituŋ fo janniŋ wulaaroo be tara la jaŋ ne baŋ, but a ko manti ko bii le be luŋo ɲiŋ, a te sawundi na koteke, bituŋ fo Sainabou luŋ, a niŋ a dooɲoolu be muta la Mile 2, fo bii fanaŋ be bula la baŋ, tumandoo baato, ɲaato dumanna ali be a kalamuta. Saayiŋ teŋ ŋa a kalamuta ko, a konoto, lawyer naata le, i siita le, saayiŋ court ɲiŋ a datita le, tumandoo baato ɲaato domandiŋ fanaŋ, n be ali update la. Comme ça ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ fanaŋ dati dulaa, court fula le be taa kaŋ jaŋ, Kumba Signal, a la court fanaŋ nuŋ, a date nuŋ 10 o'clock, bari a la court ɲiŋ nak, a fanaŋ banta le foloo, i ye a luŋo sawundi fo talaata naa la. But miŋ ye a tinna i ye a sawundi, n be a fo la ali ye ɲaato domandiŋ. Wo court duŋ fanaŋ a maŋ mee, a maŋ 30 minutes faŋo taa, pour ka luŋo ɲiŋ sawundi. Bari a fanaŋ fele bota a la court room, a dunta, Sainabou ɲolu be court room o kono, because kabiriŋ i bi naa, itolu bee le bulata bota kiliŋ, naata bota kiliŋ na. So, ŋa a miira a be sii la jee le foloo ka ali batu, niŋ Sainabou Mbye ɲolu la case fanaŋ pareeta, fo moto kiliŋ be murundi la Mile 2 o, fo a be Sainabou ɲolu batu la niŋ a tara ko i be muru la Mile 2, i maŋ i bail bii, wo tuta, court la to bii. Koŋ feŋ wo feŋ be tambi la jee bii, tumandoo baa to janniŋ wulaaroo, ali be kuma koyoo soto la le. shirt. No. Ok, tey loo ñu mën a wax si keeti Kumba bi? Gis nañ ne yaa ngi woon si biir foofu noonu. Waaw, jërëjëf. Comme ni ñu ko xamee rek, Kumba Siñaan, since 19 September bu passé woon loolu, dafa feeñoon si court yi Kanifing Magistrate Court, before Justice Jabang, Magistrate Jabang, ne tuuma yoo xam ne state bi loolu lañ ko tegee ne moom moo nekk nit koo xam ne daal moom moo rey benn góor lu ñuy waxee Lamarana Jallow. Te loolu moo tax ñu isi ko si court bi, ñu charge ko benn charge yoo xam ne loolu mooy murder, ne dafa rey nit. So buñ ko chargee loolu, comme que court boobu court bu suufee la, nekkut court boo xam ne moo nekk si kaw. So ñoom duñ dee dégg case yoo xam ne dañu attract life imprisonment, like capital offence la. So ñoom tamit ñu transfer case bi, te ñu laajte court bi tamit pour ñu denca Kumba si Mile 2 bi balaa case bi ñu ko isi si high court bi. So ñoom buñ ko transfer depuis jamono boobu, on the 19 September, case bi ñëwut ba tey la ñëw si before Justice Sidi Jobaate, moo nekk high court Banjul bi fii. Te matter bi bu mu jógee woon, state bi am koo xam ne moo leen di represent, moo nekk state prosecution, A Sawo, Aziz Sawo. Moom, bu mu ñëwee, buñ annoncé case bi, moom jóg na mu ne moom moo nekk prosecutor state bi, but mu ne mu ngi laajte pour ñu adjourn case bi because case boo xam ne la si loxo police yi lañ nekkoon, te jamono bi lañ ko isi ñoom seen loxo bi, te ñoom fu mu nekk nii dañ war a just xoolaat kayit yi pour ñu mun a prepare case bi. So based on that, moom mu ngi laajte adjournment bi pour ñu mun a koo adjourn ba shorter date bi. Bu magistrate bi, presiding judge bi déggee loolu, moom tamit mu ne comme que bill of indictment, loolu moo nekk tuuma yoo xam ne loolu lañ koo tegee, loolu filing ko, loolu mooy bill of indictment bi. Then moom tamit dina approve lu ñoo waxee lifin bi, adjournment bi wala application boo xam ne state bi loolu la laajte. So adjourn na ko to Tuesday, moo nekk on the 1st of November, pour ñu mun a mention case bi, further mention. Mu ne comme que ñoom amuñ loo xam ne moo nekk si kanami court bi, lu ñoo waxee ne bill of indictment, di tuuma yoo xam ne loolu lañ ko tegee. So comme que loolu amul, dina may ñi opportunity bi. But laaj na tamit accused person bi moo nekk Kumba Siñaan ndax am na lawyer, mu ne gaayam ñu ngi si liggéey daal, but jamono bi amangut lawyer. Dañu ko mën a wax ci soose ak English. Ok, comme numa ɗon mbe men fo kanu man e suruwa kaŋo la, wo le ñiŋ ti ko niŋ ali ye a kalamuta nuŋ September karoo tili 19 nuŋ, i ka a fo meŋ Kumba Siñaŋ nuŋ, i ye a naa naŋ Kanifing Magistrate Court to, Justice Jabang ñaatiliŋo la, ka a yintandi ko tuumaloolu ye wolu le laa a kaŋ ko ate le keta moo ti meŋ sunta Lamarana Jallow la saayaa la, Friendship Hoteloo to, meŋ ye a loŋ ko a be Bakau nuŋ, ko a ye lanseetoo taa nuŋ, a ye a barama fo sunta a la saayaa la. Kabiriŋ case ñiŋ naa naŋ jee, bayiri case ñiŋ mu case le ti meŋ ye a loŋ ko case baa leŋ, tuba, niŋ i be a fo la nuŋ i ka a fo capital crime le. Wo ñiŋ kiiti buŋolu meŋ be duuma, wolu buka kiiti siifaa ñiŋ lamoyi noo. So i naata case ñiŋ transfer naŋ kiitinkoo meŋ be santo, i ka a fo meŋ High Court, pour matter si naa jee. Bari kabiriŋ wo karoo tili 19 up to bii, case maŋ naa fo bii tiloo leŋ somandaa, case naata naŋ before Justice, i ka a fo meŋ ko Sidi Jobaate. Bii kabiriŋ case naata ñaatiliŋo la jee, state mansakundaa la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kiitindiroo la, meŋ ka munta ko Aziz Saho, wo le naata pour mansakundaa tooyaa la. Bari wo naata daaniroo ke kiiti buŋo bulu ka a yintandi i la ko pour i si yamfa a ye, bayiri ñiŋ mu case le ti meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ polisoolu le buloo kono, a sawunta itelu buloo kono, AG Chambers naŋ. So i fanalu be kayitoolu ñiŋ jiibee kaŋ ne, i be jestu kaŋ, pour i si paree, i be bill of indictment file la ñaameŋ. So wo kamma la, i be kiiti buŋo daani la pour i si kiitiyo ñiŋ sawundi, i ye soo waatindi naŋ pour i si wo kayitoolu naa naŋ. Kabiriŋ joojoo ye wo lamoyi, i ka a fo meŋ Sidi Jobaate, Sidi fanaŋ naata ñiŋ ne yintandi la ko bayiri tuumiri kayiti maŋ tara laariŋ ñaa la, i ka a fo meŋ bill of indictment, a be ñiŋ kiitiyo muta la ka a sawundi, ka a samba talaata luŋo la, karoo tili 1, November karoo kono. I si a je mansakundaa la moolu si bill of indictment i si a prepare ka a naa naŋ. Bari janniŋ a be wo ke la, accused person wo leŋ Kumba Siñaŋ ti, a ye ñiniŋ ka fo lawyer be a bulu le, bari wo ye ñiŋ ne yintandi ko lawyer te a bulu saayiŋ saayiŋ, bari a la moolu be katoo ke kaŋ ne pour ka lawyer ñiniŋ a ye. So wo kamma la i naata kiitiyo sawundi talaata luŋo 12:30, pour i be muru la naŋ pour luŋ meŋ i be case ñiŋ, i be tuumaroo laa la a kaŋ. So a tuta Kumba Siñaŋ le bulu, fo a be soŋ noo tuumaroolu la baŋ, fo a be balaŋ noo tuumaroolu. Like, this is a case before the state versus Kumba Sinyang, and if you could recall back, precisely, no, September 19, Kumba was dragged to court by the state police prosecutor at Kanifing Magistrate Court before Magistrate Jabang at Kanifing, and she was charged with murder. And according to the particular of offense, around September, she was around Bakau and Independence Stadium precisely. He happens to use his razor blade on one Lamarana Jallow and wound him, which actually caused the death of Lamarana Jallow. And since that, then the state decided to charge her for murder. And when this charge sheet was reached before the magistrate court, since they didn't have the jurisdiction, and because the matter is a capital offense and it attract life imprisonment, and lower court like the magistrate courts do not hear what we call a capital offense in the laws of our country. So they decided to transfer this matter to the higher court, that is the Banjul Higher Court. And today precisely, the matter came before Justice Seedy Jobarteh. And when the matter was announced, State versus Mariama Sinyan, actually, the state prosecution, by the name Aziz Saho, stood up and said he announced himself as representing the state. But he seek for adjournment from the court, claiming that this is a matter that was before the police, and the matter was just transferred to them, and they are looking at all the requirements and their investigation to prepare a bill of indictment so that they will start the case afresh. So based on that, they are seeking for adjournment for the court, to give them adjournment so that they can prepare the case. And this was granted by the presiding judge, that's Seedy Jobarteh, actually grant the application, saying that actually there is no bill of indictment that is filed before the court. Since there is no bill of indictment, she will give them an adjournment so that they will prepare and come with a bill of indictment so that the matter will be mentioned before her. So the matter was adjourned to Tuesday, on the 1st of November, for a hearing at 12 o'clock. Thank you. Ok, jërëjëf, Keks, mbokk yi ñoo ko dégg. Kooku moo nekk Keks Sanneh, comme ne moo nekkoon si biir court room boo xam ne moo nekk Kumba Sinyan, comme ça lu mu ko explain, loolu moo happen si biir court bi. Ba tey rek, ñu ngi fi si Banjul High Court, di attend court of Sainabou Mbye and co of manslaughter. Lépp loo xam ne tamit xew na foofu noonu, si kanam tuuti rek, ñu ngi update. Te gëm naa ne court bi commencé na léegi. So just follow Zoom Africa TV, lépp loo xam ne xew na foofu noonu, we'll give you update as well. Whether today Sainabou Mbye will go home or will go back to Mile 2, it depend on the court today, as Mr. Jaiteh said, Lawyer Jaiteh, that today, you know, we're going to be here up to 4 o'clock, but we make sure that this case will not adjourn again. So just follow Zoom African TV. Whatever transpire here today, we will give you full update of the hearing of Sainabou Mbye and co at the High Court of Banjul. Biir bi dara nekku fa. Biir bi dara nekku fa. Ubbi cop. Bàyyi ma xel démb de. Niŋ m maŋ mburoo soto. Asalaamaaleykum mbokk yi. Ba tey rek ñu ngi fii si High Court bi, Banjul, case Sainabou bi moo nekk di dem ba léegi. Oui. Comme ça ni ma ko waxee rek, last sitting bi gaa dafa woon ne benn witness moo desoon, mu war a ñëw testify tey. Waaye according to sources, loo xam ne dañ ko gather from each side mooy witness bi ñëwul. So right now lawyer yi ñoo nekk di wax. So lawyer yi suñu waxee ba pare, what will be the outcome of the court? So ba tey, comme ça ni ma ko waxee rek, nekk leen fi ak Zoom African TV. Te lépp loo xam ne dafa happen si biir, nga soo jéene ñu ngi update bi. Ndax Sainabou Mbye tey kaa dina ko bàyyi mu delloo kër o dafa demaat si Mile 2? Last sitting bi, lawyer Jaiteh lu mu doon wax mooy case bi du ko adjourn. So su nekk ne tey case bi adjourn, what will be the outcome of the court today, the ruling of the court today? So loolu la ñu nekk di xaar, di déglu. Te witness boobu ne moo war a ñëw jóge Sénégal, di sources moo jëlee si biir mooy ñëwul. So dafa mel ni witness amul tey. So lawyer yi ñoo nekk di wax. So su gaa yi pare, lépp loo xam ne happen na foofu noonu tamit, will be give you the update of it. Mbaadiŋo, comme ça ka be futa rek, wala aniŋ ka bi m be ali court jaŋ ne, Banjul High Court. Sainabou Mbye a niŋ a dooɲoolu la court la bitaa kaŋ bii. Niŋ a hakiloo be a kaŋ nuŋ, i la sii labaŋo ye miŋ ke nuŋ jaŋ, fo i ye luŋo sawundi bii luŋo ɲiŋ na. Lawyer Jaiteh miŋ jandi la ko moo wo moo ye taa ye i faŋ prepare ndi kendeke, because a be long days dii la pour i ye i faŋ prepare ndi pour ka a je ko bii luŋo niŋ a siita, i sulata feŋ wo feŋ miŋ na, i si a naati, i ye a yitandi. Anduŋ luŋo fanaŋ, i ka a yitandi noo ko witness kiliŋ ne tuta nuŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta bo la Sénégal, pour ka naa ka testify Sainabou Mbye la case ɲiŋ kono. Bari ŋa kibaaroo miŋ soto konoto, wo le mu ɲiŋ ti ko witness o ɲiŋ a maŋ naa. So, tumoo miŋ na witness o maŋ naa, aniŋ lawyer Jaiteh ko nuŋ ate te ɲiŋ court luŋo sawundi la koteke. Woto bii court ɲiŋ a be labaŋ na ɲaadii le? Bituŋ fo Sainabou Mbye a niŋ a dooɲoo, i be muruta Mile 2 baŋ, fo duŋ bii i be i bula la le baŋ? Wo le mu ɲininkaaroo ɲiŋ ti. Bari ali si bula Zoom Africa TV nooma rek. Feŋ wo feŋ miŋ tambita konoto, m be a fo la ali ye ne, m be ali update la le, case ɲiŋ labanta ɲaadii le. Saayiŋ teŋ duŋ, lawyer le be diyaamu la, i be diyaamu kaŋ jee, niŋ i pareeta. So, bituŋ, i be kuwo laa la ɲaamiŋ, niŋ i fintita naŋ fanaŋ, niŋ i be kacaa soto la le. Ala baraka baake. Waaw, dafa mel ni gaa ñu ngi génne si court bi, xawma lu xew. Waaw, ok, information bu ñu moo nekk 15 minutes break pour gaa yi delluwaat si court bi. Kon ba tey dañu waxtaan comme ne moo nekk si biir, pour mu wax ñu lan moo nekk si biir. So léegi lu xew? Dañ dem 15 minutes break, judge bi dafa war a go for ruling. Because prosecution bi seen witness bu war a ñëw jógee ko Sénégal ñëw. Mic check, one, two. Aywa. Yeah, assalamu alaikum, mbaadiŋolu. M be moo bee kontoŋ na somandaa diimaa la. Ntolu loŋ Jamano Media and Products. Bii m felentiŋ ŋa le jaŋ High Court, High Court, Sainabou Mbye aniŋ Mansakunda la case le be keeriŋ. Saayiŋ tentiŋ, i taata break le la foloo, bari kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ daamutata ɲiŋ somandaa, Mansakunda ɲanta ka seede, moo le naata meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta ka seedeyaaroo ke, meŋ ye a loŋ ko ate le autopsy report taa Mohamed Mbye dindiŋo ɲiŋ miŋ banta Senegal, a la autopsy report miŋ ye a taa. Saayiŋ miŋ keta jee bii, Mansakunda la lawyer kabiriŋ i naata meŋ ye a loŋ ko Counsel Yusuf le ye a ɲaatonkayaa, ate a ye a yitandi judge-o la ko bii, n na luntaŋo miŋ ɲanta ka naa, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka bo naŋ Senegal, miŋ mu witness-o ɲiŋ ti, a maŋ naa noo bii. So wo ye a yitandi le ko, kabiriŋ a ye wo fo, ka a yitandi a la ko ɲiŋ mu reason le ti miŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ kuu noo jee, ŋa a kata le, bari reasonoo ɲiŋ nte feŋ fo noo la jee. So wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko defense counsel miŋ ye a loŋ ko ye a against baake, ye a yitandi judgeoo la ko, ite i la last judgment o to, ite kiitii la, ye a yitandi le ko, i ye Mansakunda so, ɲiŋ ne the last time ti miŋ ye a loŋ ko i be kiitiyo ɲiŋ adjourn la. So bii niŋ i ka naa jaŋ i ka a fo ntolu ye ko witness o ɲiŋ a te naa noo, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ taa wo taa noo la. I ye semboo soto le miŋ ye a loŋ ko the CPC, miŋ mu Criminal Prosecution Court ti, a ye a dii i la ka a yitandi i la ko ɲiŋ kiitiyo i si a bayi noo le. I ye feŋo soto miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kiitiyo fanaŋ i si a londi noo le fo ɲaato domondiŋ. Wo bee luwaa ye semboo dii i la le, woto ntolu be safeeroo ke la ka a yitandi i la ko luwaa ye semboo miŋ dii i la, i ye wo semboo taamandi, ka a je ko ɲiŋ kiitiyo i ye a bayi, ka a je ko hani i maŋ a bayi fanaŋ, i ye bail dii n na clientolu, miŋ mu Sainabou Mbye ti aniŋ a dooɲoolu ti. So kabiriŋ wo fota, miŋ mu defense counsel, miŋ mu prosecution teamolu ti, itolu fanaŋ ye a yitandi ko hani ɲiŋ ŋa feŋo miŋ fo de, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, aduŋ itolu ka miŋ fo, i maŋ a londi i bulu kaŋ, kiitiyo ɲiŋ, a judgeoo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka a bayi, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka bail dii Sainabou Mbye niŋ a la moolu fanaŋ na. So wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a keta ɲoo saboo ti lawyer fuloolu teema. Bari judgeoo ɲiŋ a naata intervene, a ko Mansakunda la lawyer ye ko i ɲanta ka feŋ ne ke miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ye jaabiroo miŋ ke, a ye a londi luwaa le kaŋ. Niŋ i be jaabiroo ke la, i fanaŋ ɲanta ka luwaa le quote miŋ ɲanta ka a yitandi ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la. Bari niŋ i be jaabiroo ke wo ɲaama doroŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ taa taa noo la. Bari a ko a be kiitiyo daani la, bari a maŋ lafi a ye a tara a la ruling safee kaŋ, moolu ye tara diyaamoo la kiitii buŋo kono. So wo kamma la a be duŋ na a la chambers, a ye a la ruling safee, a ye finti naŋ. So a naata miniti 15 daani kiitii buŋo, moolu buloo kono, miŋ ye a loŋ ko Mansakunda la lawyer aniŋ defense lawyer bee naata soŋ wo la. Saayiŋ tenteŋ wo le be keeriŋ tenteŋ. So kiitiyo ɲiŋ a be muru naŋ ne ɲaato domondiŋ. Voilà. Mbokk yi, naa ko dégg, léegi gaa dem na 15 minutes break. Lépp loo xam ne mu ngi xew fii tey si court bi, Zoom African TV def nañ jox update. Comme ça, comme suma brother lu mu ko doon waxee rek, court bi dugg na si roomam bi pour def ruling bi. Léegi the question is, lan moo ruling bi, naka la war a demee? Ruling bi naka la war a demee? So bu leen dem fenn, stay with Zoom African TV. Ruling bi su happen na si biir rek, inshallah, yéen ñëpp dañ ko yëg. Ndax Sainabou tey dafa ñibbi, ndax Sainabou tey daal na ko bàyyi, ndax state bi amul benn evidence against Sainabou. Parce que tey daa si witness boo xam ne dafa war a jóge Sénégal, moo waroon na ñëw, waaye ñëwut. Lu tax ñëwut? Xanaa lawyer yi ñoo war a mën a wax loolu noonu. Waaye dañu make sure that ñu gëstu loolu noonu, laajte lu tax witness bi ñëwut. Te lépp loo xam ne dafa happen si biir, si kanam tuuti rek dafa set, inshallah. kiitiyo ɲiŋ kono. So ɲiŋ kiiti tambee to wo le be ke la ɲaameŋ, muuroo fanaŋ to ŋa a jiibee, tilaliŋo ɲiŋ be ke la ɲaadii le, janniŋ fo duŋ a fanaŋ be ɲiŋ application ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko defense walla state counsel ɲiŋ ye wo le submit, puru ɲiŋ kamma la i se i allow one more chance la puru ɲiŋ kamma la i se kata kuwolu bee ke, i se witness o meŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal, i ye a yitandi ko doctoroo le, puru i se a futandi noo government kaŋ ɲiŋ maa puru a si naa testify. So ɲiŋ tembe wo le be keeriŋ jaŋ, fo duŋ kiitiyo ɲiŋ a fanaŋ a te soŋ na la, baawo i ye a yitandi le ko ɲiŋ i la 17 October, wo le mu i la luŋ labaŋ ti puru i la defense meŋ ye a loŋ ko wo le mu prosecution ti, state la moolu ɲanta i la kuwo ɲiŋ close la, i la case ɲiŋ ɲanta a close la, ka witness olu naa naŋ, ka naa testify, ɲanta a close la. Saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu defense ti, wolu le ɲanta i la case open la, i fanaŋ ye i la witness olu naa naŋ puru i naa testify. So, bii le mu luŋ meŋ ye a loŋ ko m be a loŋ noo la, puru fo Justice Ibrahima Jaiteh a be ɲiŋ application grant la ɲiŋ moo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu state la moo ti, puru ɲiŋ kamma la i se ɲiŋ doo dii la fanaŋ, puru ɲiŋ kamma la i se kata kuwolu ke, i se ɲiŋ witness ɲiŋ naati noo government koto. So, ɲiŋ ne be keeriŋ jaŋ, Gambian Talents TV, wo le be kaŋ na baadiŋ Gambian Talents, muta kono fanaŋ ŋa a jiibee puru i ye a kandi. Viewers, loolu moo nekk di happen right now. Waaye ñun tamit dañu demaat break in just 15 minutes time. Zoom ak African TV will be back. Just stay tuned, bu leen dem fenn. Bi taa break la foloo, ɲaato domandiŋ, mbe bula naŋ ne, aniŋ Zoom African TV le, moo kana taa hani jaŋ niŋ jaŋ, ali bula n nooma rek, feŋ wo feŋ meŋ be tambi kaŋ rek, m be a fo la ali ye ɲaato domandiŋ, mbe bula naŋ ne ɲaato domandiŋ.